DZGB. Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niya to nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Mga tugang maray na hapon po sa inyong kabos. Welcome po sa inyong programang Kaya. Ngunyan pong aldaw din Sabado, fit sa 25 kan Oktubre. Kami po nagapaabot girari din pang musta sa lambang miyembro kan Bilog na family. Maray na hapon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kamo dyan? Kasabay niya to sa Technical Department si Kuya Neves Flora, sa IT. Kasabay niya to dyan si Jerome Martinez. Siringman mga tugang kamutabing na kantabay sa mga oras na ini. Higi po sa tuyang programa sa tuyang Facebook Live asin iba pa. Welcome po sa ngunya na pagkaahapon. Ini po mga tugang ang Kaya program. Kumusta po sa tuyang may mga birthday ngunyan? Happy birthday po. Sa Sendoga Boss may mga travel ngunyan. Ingat-ingat po kamo sa pagmamaneho. Sa tuya tabing i-feature ngunyan na hapon. Iyo po mga tugang ang nahiling na pwedeng solusyon. May kinaraman po sa landslide sa satuya tabi na kapalibutan. O baka pwede man ini na maging ano yan ha? Baka pwede man na ini mga tugang na kwa na ini tabi na sitwasyon na ini makatabang para sa marehabilitar ang mga quarry sites, no? Tang nahiling na solusyon kan iba na pwedeng itanom databi para maiwasan ang posibleng mga landslides. Sa tuya mga tugang napalibot, iyo po ang pag-apon na butong.
ang butong o kaya bamboo. Ha? Nagkasaro kay ni Sara Engineer Martin Reynoso. Ang saro sa mga officer tabi kang kan sa tuya tabi na Albay Chamber Commerce and Industry. Boda tabi member kan iba pang mga organisasyon na ano yan? Gusindang advocacy yan na dapat databi sa pigapon na go green, go gray. Yan, ha? So gray, pasisiring mga tugang sa green. Ha? Ano yan ang mga pwedeng itanom dyan sa palibutan na pwedeng makatabang para makontrol ang landslide? Ang nahiling mga tugang na solusyon, iyo tabi ang butong bamboo. Kadakol, palan ka iba-ibang klase ng bamboo, mga tugang dyan po sa tuya na kapalibutan na may bambong darakulaon, may saradayuton, may mga saradit-sadita. Ilingunin do, duman sa Hong Kong, kanakaduman kami, haloy ng manahon, siguro mga aloy na 20 years ago, gayon. Ang palapala duman sa Hong Kong na nagagamit ko yan ni Mickey Building, ang palapala, kawayan. Kawayan ang palapala ninda, na, hindi ba sa ito, ang palapala na magadigdi, ano yun ilingan na baka, ano yun tubo. Sa inda, ang palapala ninda, yung baga nasusakatan kan kwa, napasakat sa building, makontabian, mga kawayan. Kawayan na so, ano nga napun ka na kawayan, ang kawayan baga kaya, mahibog ang palibot, sadit ang luho, di ba? Ang kawayan kaya mga tugang mahibog ang ang lawas niya. Pero tabi sadit ang lubot, ay sadit ang lubot. Sadit ang luho, ha? Sadit tabi ang luho kaya mahiling mo kung karano siya mga tugang katagas. Yan ang pigigibo na palapala. Ano nga pud kan? Gi palapala man talaga kaya mabuhos ka baga. Ako masutukod, iba ang tukod sa building eh. So palapala na nakabugtak mga sa palibot na dumang ka mga tugang masakat niya. Nakailing ako kailan talaga ang construction ninda. Imbis na magamit mga tugang ki bakal, tubo. Yan talagang kawayan ang apod kan samuya na kawayan. Samuya kaya igwa kipigapod na butong mismo. Ang butong itong sa pigigibong bala. Bago ko yan pigibong bala, pigigibong salsag, yan, parang panlanob. Igwa mang ki kawayan, igwa mang ki marurugi. Ang marurugi, matagas na klase ining butong, mga tugang na pigagamit sa pagimunin salaset, di ba? Yan baga na pigigibong mga salaset yan. Tabi yan ang hitsura kang anapod kan sa marurugi. So mahibugunon ang kwan laman niya, pero darakulaon ini, gari mga tabay ka darakula. Kung nakailing ka mo dyan kisalaset, mga tugang na nababakal-baga sa luwas na gibo sa kwan, iyo po yan. Pero andyan, tapos igwa igabaga kuya din sa pigigibong dukalwong, sa pigigibong ilaw. Manipis ito, manipis siya, pero saro siyang klaseng butong. Tapos igan utong sukawayan mismo na pigigibo tabing palapala sa mga building. Kaya, magayon ini, ang hapot mo niya, kung kaya tado gibuhon ini, tangani mga tugang na maging climate friendly kita, dili po sa satuya na lugar. Takita baga, gani puro sa nakita ngaya so ano yan, pag nakahiling kita sa ibang lugar, gusto tang gibuhon. Kaya lang, ang problema takitaman, pigigibutaman, mga tugang dili sa tuya tabi na mga lugar, kulang man kita ki-materialize, ilingonin do, ha? Ilingonin do. Kulang kita ki mga materyales. Kaya, gani mas maray ko ta na may pagdagdag na mga pagtanong kaya ni na mga tugang na mga butong, iba-ibang klaseng variety nin butong. Kinumpirmar iyan, mga tugang kasatuya tabi na mga eksperto, may kinaaraman po sa siring na bagay. Ang butong kaya palan, maski sabi nga ni, suluon mo, minatubo giraray, may igwa ki hararo mo ng gamot niya, o kung bako man ngaya, di mo pining buluton, takador dakula, kampong ka na. Ang sarong po, pirang butong ang minatubo dyan, mga tugang, kaya mariparo mo na gano'n siya ka-strong. Ini palan, nagbubuhay mga tugang sa iba-ibang klase, nindaga. Ano ka na baybay? Iyan arog kaya na kwan, iyan tabi na arog ka na daga. Sa iyan na mga ano po kaan, iyan na sandi diyan sa palibot kan mayon. Iyan tabi mga tugang nakakatabang yan para tabi sa kwan, para po sa nakakatabang siya para na magkaigwagi soil erosion. So kung tanuman mo managad ang kipaingulag na kawayan, baka na naman kita dapat na magpaparakwan, na kita nagpapara
bugtaki mga flood control, ani, matanong ka sa ng kawayan, makakatabang na para mga tugang mapagkaraitapuan sa tuya na sitwasyon, sa tuya tabi na palibot, sa posibleng pagrasay nin mga daga sa palibot. Nagugunta daw ini na talk mga tugang ni Engineer Martin Reynoso sa po sa mga speaker mi ini duman sa Ginibong Earth Forum. Gusto ko ining balikan para mas mahiwas po sa tuwag itong informasyon. Ano ini pigapon na programa ninda na gusto so gray, gusto na maging green. Ano? Na paano kita makakontribute sa tuya tabi na palibot. O yan po ang parte ka naging speech o discussion and talk mga tugang ni Engineer Martin Reynoso, may kinaraman sa kalagahan mga tugang kan go gray, go green, siring man kung paano nyaping example ang bamboo na magkakatabang para po maibiteran ang erosion nindaga. Dagugunta po ini. So, one thing we talk about, and this is with Father Momoy, no? Mary's Healing Sanctuary, JCI, Senate, Chamber of Commerce, Rotary, dahulo ng mga nagatabang na nakuata. And this is applicable, let me first tell you why this is applicable. Green-gray climate solutions is applicable not just for big institutions, it's applicable for barangays and for small communities. So today, what we will be talking about are projects that can be done at a community level, at a classroom level, and even for flood control level. Okay, next slide, please. Okay, what is green-gray? Green-gray means di ka na maasa sa puro semento. Ang all-green naman means aasa ka completely sa Mother Nature. Which is pwede kung di mo i-eroon sa Mother Nature. But in our case, na-ero na gabos, no? Everything is, may tawo na sa gabos na lugar. There are a lot of development everywhere. And what we are proposing is somewhere in between. Igwa kang assisted reforestation, pero igwa ka man na mga infrastructures in place. And in fact, you can use the green to protect the gray. Okay, next slide, please. This is in Yawa River. If you magduman ka mo sa Yawa, right behind Linion Hill, igwa duman on both sides, mga almost 20 meters na mga kawayan tinik. And in front of it, naglag naman sindaki, flood control. What happens now is, so flood control, I don't know how deep the sheet piles are of that or all the technical specs, but the bamboo is also protecting the flood control. And this bamboo is now, can now be tapped by the local community for livelihood. Okay, next slide, please. Ito. And then, ang area, minagayunon. So, ini green-gray. Igwa kang gray, tapos, napapalibutan siya kay green. And a lot of the government institutions don't really put this into practice. Pag green na, wala ng budget para sa green. Pero sa gray may budget. Okay, next slide, please. Ito, this one again. Oni ang, I don't know, nailinin do. Oni ang Linion Hill, sa likod kang Linion Hill, arog na yan kayan, maibogo na yan. And you know what's surprising? Kang nag-rimming, nadara sa ibang mga flood control, so kawayan, na nadara kang lahar. Okay, next slide, please. And this is the normal practice, no? So, you have the gray. Itong presentation, ginawa to, wala pang mga flood control issues. So ito, ginawa yung gray, tapos pinabayaan na. Wala nang income yan sa barangay, wala nang income yan sa community, pati sa may-ari. What we're proposing is to now use the green
to protect the gray and at the same time generate funds for the community. Next slide, please. So for example, if you look at Mount Mayon, ang inapot sa muya kay to, gusto nindo magtanom ki bamboo, say nindo itatanom. Ta ang requirement for a big bamboo factory is thousands of hectares. Ang gabos kita niya, nakatanom ki nakatanom ki nyog, or nakatanom ki palay, may mga other crops in between, but the two main crops are coconut and palay. We don't want them to touch that. We want the barangays and the entrepreneurs to now plant on areas na desert, kumbaga desert, lahar desert, na Dayman Piga Quarry, Dayman Piga Gibuang ki ano. These areas can now be planted with, there goes your 1,000 hectares of bamboo. Next slide, please. And this is where the different NGOs come in. This is just, kumbaga, a sample. Pero our goal sana is to encourage the national agencies, even the barangays, at their level, na madalion man sana mag-propagate mga bamboo planting experts. You can watch YouTube videos. You can order bamboo off Shopee. It's so easy. And then you can start using it to slowly improve the coverage. And I heard kanina sa MGB, some of the budget is being channeled to the barangays. So maybe the barangays can even use some of their funds to do their own bamboo projects. Okay, next slide please. So this one, ito, how to plant. Again, you can watch this on YouTube. This is one of the planting methods. That's Father Momoy. Next slide. So ang bamboo sana, the first 3 years, medyo ababa ang growth kaya yan. After buminong karas yan, dire-diretso na. You're going to see talagang every year pwede ka na magkuha one or two bamboo. So nagiging sustainable na siya. So ito, we started propagating, planting. Next slide, please. And then, so the bamboos we planted are now growing. If you want to know a case of this, ilingin din doon palibot kang Pacific Mall. Dati, tambak yan, lahar yan at tinambak dyan. And then tinaman ki bamboo. Now, mailingin doon bamboos, darakulao na, every year, pigakwaan yan. Very sustainable siya. Bako siya gari normal tree na you grow it 20 years, pag pinutol mo, back to zero ka na naman. That's why we're promoting bamboo. You plant it, it grows every year, kuha ka, one or two. Magbagyo, may maraot, after a year, bawi na naman, one or two. And you plant it on areas na, kumbaga subprime, bako so para sa nyog, bako so para sa other crops. To plant in areas na talagang warang ibang nagagrow. Okay, next slide. So after you plant it, after 5 months, yaon na. Tapos aur ka yan, pwede na yan itanom. Pag tanom ka yan, bantayan sa naday kaunon ki mga karabaw at kanding. And then dire-diretso na yan. Next slide, please. So what's the goal? If enough people plant bamboo, ma-start na ang bamboo industry. This is in Malinao, kay Dr. Cope. To build this, nadipisilan si Doc, tadipisilo na magbakal ki bamboo, mag-source ki bamboo na tagas sa Albay. Kasi sa supply, bako pa reliable, takulang so nagatanom. Sa Kamsud, they're already planting along the waterways. And I've seen mga buildings, ang scaffolding, ang gamit, bamboo. Sa Hong Kong, puro bamboo baga ang gamit sa scaffolding. May bakal, pero ang kadaklan, bamboo. Magian, it's light. And now, so this is a beautiful structure, pero compared sa mga na, you can watch it on YouTube, so mga sa Bali na structure, na mga magayunon talaga. But that's just one use. A lot of uses also for bamboo na we're trying to promote. Yaon na sa food. Piga-atsara ninda. So, giant bamboo, ang shoot ka, yan araw kinikidakula. I-atsara yan. Mga 20 to 30 na mga boteng sa dit, nagigibok yung sarong bamboo shoot. So, you can imagine, with an area na dating day nagagamit, kung tanoman ninda ki bamboo, dahulo lang pwedeng hanap buhay. Hanggang barbecue stick, pwede baga? Next slide, please. So, when you ask the DTI, what is the key to developing the bamboo industry? Permi, supply. Kulang ang supply ta. We don't have enough supply, whether be in Bicol or the whole Philippines. We do not have enough supply. Next slide, please. And again, I'll do a few slides
All of these are called nature-based solutions. And I think, especially for the kids here, they have to really look into this because a lot of the problems are caused pag minaasa sa purely gray solutions. Tayaw na sa corruption, syempre, dalion pagkwartahan. One, nature-based solutions. Next slide, please. So, for example, pinatol sa gabos na bakawan, ngunyan illegal na, pero kayo to, bako man illegal, pinatol. Degraded na sa coastal area, yao na sa erosion, yao na, you can imagine all the problems, garada na sa coral. Next slide, please. So, what happens? Sometimes what they have to do is you put some breakwaters and then the bamboo grows back, magayon. And then with that, gumaganda yung coral reefs. And you can see this in certain areas, especially in Puro. Nadumanan na nito sa arani sa may obelisk sa Puro. Wala itong mangroves kayo ito. Plinanta na nito ki 1,000 mangroves to begin with. Kunyan siguro mga 5,000 mangroves na na-plant mo duman. Maglakaw-lakaw ka duman paghapon, mailing mo, panoon ki bayong, magayonon pag-ilingon, darakulaw na sa mga mangroves. And that became possible because igwa kang riprap na ginibo, tapos taninuman ki mangrove sa likod. Tang problema kang mangrove, pag wala nang nagaharang kang waves, nadidipi sila na mag-grow. Although niyan, there are some people na lilagang ki pilote na bamboo, tas tita naman ki mangrove. Pag nakula kang mangrove, pwede na. Pero so, pagbabuhay niya, kung wala kang pangharang, dipisil. So, these are, green-gray solutions. It's not all green, it's not all gray. Ano kita? Practical. Next slide, please. O, ito, may breakwater, may rock barrier, may bamboo. Next slide. O, what happens pag puro gray? Santo Domingo. Magayang kuta, puro baybay. Naisipan maglaag ki gray flood, ang apod ninda, coastal protection. Kang linaag na, so resort sa likod, gadan. Tawara ng view gidagat. So fisherman, wala nang maparadahan ng boat. So turista, although nadadalaga niya yan, di na nakaka-swimming, tawara na sa beach, kinuana. So really, I think it's a wake-up call that you have to really think of green-gray solutions. Na, so gray na ilalaag, they na destroy so green, tapos complementary sinda. So, this was raised, we raised this to DPWH after, and I think they stopped it, but sabi na ninda, approved na ang plano na sa buong coastline kang Albay, lalaganin lang kay Arog ka ini. I hope we don't make that happen. Takundi, wala na kitang beaches. So beaches tang black sand, giniribo ng... Anyway. Next slide, please. Oh, ito. Boulevard sa Legazpi. Mangrove, beautiful pond, green-gray solution. May gray ka, may green ka, win-win, good for tourism, good for the environment. Next slide, please. O, yan, o. And thousands na yan. And this is just one area. Hopefully, ma-replicate ini sa ibang areas, man. Next slide, please. So again, there are a lot of studies. You can do your Googling on the case studies on this, and they have beautiful drawings of how you should protect and use the green-gray solutions to enhance the environment. Next slide. Enhance and protect. Okay, that's it. And thank you very much. Again, we'd like to tell everyone to look into out-of-the-box solutions to try and address the environmental degradation and come up with job creation opportunities in the process. Manatugang Engineer Martin Reynoso, sa iyang paliwanag may kinaraman sa Green-Gray Climate Solution. So, kung iyon ang ganong gigribuhon, kaya mas magayon mga tugang na makakontribute kita kung paano tabi mapreventaran ang padagos na problema kan sa tuya tabing kapalibutan. May mga example siyang tinarao duman, dyan sa Boulevard, dyan po sa may Yawa River,
Nataman ang tagari ani ba di nagaka-interest nagibuhon ini mga tugang na magpropagate kita ning kadakol na butong. Ha? In fact, kami kayo sa Father Momoy, nagkasarabay kami na mag-tree planting dyan in bamboo. Dyan po sa may taludod kan mayon, ano. Nagkasabay ako kayo one time. Kaya nahiling ko sa benepisyo. Pero may mga areas na tinanumanan na nagburuhay na. Ha? Kaya sa rosa niling na solusyon para maiwasan mga tugang and soil erosion. Alright. Alas 2:29. Oras po sa Pilipinas. Magbabalik kami sa kaya, makalipas lang po kan mga patalastas. Ang oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang bumanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alright, sige. Balik kita mga tugang sa programa. May dagdag na report. Hali po dyan sa lawas si Jimmy na salita. Ano daw ang bit-bit na bareta ni Jimmy? Ngunyan tabing pagkahapon. Dili po sa tuyang programang Kaya sa DCGB. Dadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Jim, good afternoon Jim. Pasok. Yes, BP. Oh. Na iban ikabandira mo yan an heightened alert Oh. sa Pulanggi PNP. Kailan sa igwanin na pinagpabantayan mo yan Na? Abilio Pulanggi Campus. Oo. Matapos na igwa aligado ni sarong estudyante Oh. ang nakareceive ni text ang estudyante nagkabot ng ganyan sa iya. Oo. Sana dito na Pulanggi Campus. Jim, medyo nagwara-wara. Anong na-receive ka ng estudyante tabi? Pakiulit. Agili na sabi kita Sige daw. Gilid muna daw tabi. Ibinandera mo niyan na Pulanggi PNP an heightened alert. Oo. And nag-dispatch na nila mga pulis sa bisinidad luwasan na Bio Pulanggi Campus. Okay. Ay igwanin na dapat mo niyan igwan klase. Oo. Igwanin ni estudyante nga naka-receive ng text as in nagsasabi na may mangyayari aligado ngunyan sa mga estudyante may mangho-hostage la. May ano? May mangho-hostage. Okay, may mga hostage.
Oo, Nay, sa oo. Gary Imurara na parte pa ni Kanso biyo hataw baga iganin mga estudyante na biktima ka itong ano nga ito? So, ano yan? Ano ito? Ano ang smoke? Smoke bomb? Smoke bomb? Oo. Parang daida na tawan nagkakanigong atensyon sa mga estudyante na biktima ka ito. Ngunyan, yan na nalilibungan nga ni kan na pulis sa pag-analisan, natatamang usay si estudyante. Yeah, correct. Oo. Pero matinga ni bako man totoo na plano, pero pasiguro ang liderato ni Chief of Police Henry Red kahuro niya to nag-dispatch siya ni na mga tauhan at sinibinandera matapos na kansari na ating estudyante lalaki pinabot sa management na Bio Pulangi Campus Bio Pulangi Campus pa nag-coordinate sa pulis kaya ngunyan di pa vigilance ang mga estudyante magpamurumang daa baka mananggad tutunganon katong nag-text estudyante sa BBP na sabi may mangyayari dang kung ano man na marawat na plano sa mga estudyante kan Bio Campus. Okay, Jim, paano na-receive kang estudyante so informasyon tabi? Through text, cellphone. May nag-text sa iya? Na Diamond Midbid. Mag-ingat nga yata, igwaki, mang hostage, tama? Tapos, ano pa? May sinabi pang iba? Iyo man sa na ito, mag-iringat nga kamot na may mangyayari hostage dyan sa eskwelahan. Ayun, nailing mo na. Kung iyan na text dyan, yan ta matitesting kung paano madali matres. Tanggamos bagang cellphone number? Naka-register baga yan? Iyon na nga ni. Aber daw, yan ta matitesting kung gura no yan kakaskas ma-determine kung sisay ang nag-text. Oo. So, ang ginibok ang estudyante, pinaaram sa school administration? Iyo. Okay. Tapos, school administration man, hindi pinabot man sa police, natural. Pinabot sa police. And si Mayor Giselle Salcedo, pinabot man ng informasyon. And actually, nag-post na sa social media si Mayor Giselle Salcedo na aalerto o naka-alerto nag-aabiso na ano ba yan? magpamurumarang ang mga estudyante sa pag-uli niya na pagluwat o paglaog sa eskwelahan sa compound sa eskwelahan sa BBB. Uni man ang Jimmy, may linuwas ng official statement sa Bio Pulangi? Iyo, kasi bago yan sa BBB. Yung man ang ganun, no? Pangyari sa mga baka. Mas gano'n naman sana. Yan ang ginibo. Anak, ano nga yan ang action kang kwan? Anong pigibo nga yan action kang sa tuyang mga otoridad sa Pulangi, kang pulis sa Pulangi? Ayun, din ang heightened alert. Alertado mo yan ang pulis. And iguanan din pigdispatch na mga pulis, si Chief of Police Red, sa bisinidad kong eskwelahan. Sa ano, tabi, Jim? May klase pa o suspendido ng klase? Dahil na suspendido ang klase. So pinadeploy siya na sa mga otoridad? Bako man, kumpara baga kan dyan sa BU-Main, pagkatapos sa pribadong eskwelahan digdi sa Ligaw, na pinaagi ito sa email, hindi sasabihin ko na ano ito sa Ligaw email, na nagsasabi na may patakot ng bomba, threat. Pangyari, Hindi ba man text? Okay, alam ko na. Only official statement pala, no? Last night, the Bicol University Pulangi College Student Council received a message regarding a possible security concern within the school premises. And among its students, in response, the Student Council and the administration immediately coordinated with the Philippine National Police Pulangi and local government authorities to ensure the safety of all students. Correct. We urge everyone to remain calm, stay vigilant when going out, and prioritize your safety at all times.
please report any suspicious activity or information to the local authorities, campus authorities, or CSC officers immediately. Your safety is our utmost priority. Yeah. Pero context yan, Jimmy, ako, matitesting ta dyan ang iyanapig-apon na SIM registration law. Ta control text yan, maaraman tulo, magtitesting ta dyan, kung no iyan ka-epektibo. Correct. Di ba? Ha? Di ba? Okay. Ay, gagigibon tayo ninin mga follow-up ta BBP. Actually, un monitor ko sa niya, nakalir tumagin sa mga gwardya na naistilaan sa mga oras na ini sa Banuan kan Pulangi. Ayun. So magpara gilid-gilid ka dyan, pwedeng ibatulos ang kwan mo dyan. Ang iba niro-hero mo, anyway, dahil na pag-reveal ko na ng mga dapang mga dispatchers sa plano kan police, dapat ang sabi ni Chief of Police Red, igwan na sila rin mga precautionary measure and sa mga estudyante, well advised na kanto ng mga advisor. Pinanuhan sa ilang mga gigibohon. Pangyayari sa maurap. Di basta na kwan, kalmante sana, vigilant lang kapag uli o pagluwas. Sa compound sa mistulan mo niya na pagkaldaw. Okay. So yan ta BBP, dahil sa masabutan ko na. Dahil naman po, sa mga parent na nagkaantabay dyan na may estudyante sa Pulang ginaigwa mo niyang kiklase, relax lang, dahil magdesa na maalarma. Dahil lang magkwanda. Kuha na, selling ko gari, kuha na yan. Under control yan kan mga otoridad tabi, Jim, di ba? Although nakasirkular na yan, nakapost na nga na social media, mas maray na nga na ito na alertado na ang mga otoridad. And sa pagtubod ni Chief of Police Red na pakakaraw sana. Pero mas karaw yan ang pag-anticipar ka ng otoridad. Okay. Yan ta BBP. Ang sa tuyang nagputo po kaya nagluwas na istorya, digdi sa tuyang area of responsibility kanya na pagka-aldaw. Pangyayari. Jimmy na salita, DCGB nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Ano ba yan? Maski ano sa nagruluwasan ng mga, mga pangyayari. Mga tugang sa tuyang palibot. Iyan po ang mga baretang bareta. Dili po sa tuyang programa. DCGB, Baretang Bareta. Kasabay mga tugang si Chief Reporter Jimmy Nasalita, hali po dyan sa Pulangi, Albay. So mapalop kan si Jimmy kung nataban mangyayari, ano pan iba pang mga sitwasyon dyan mga tugang sa Pulangi, Biyo Pulangi Campus ha. So mga parents dyan, di lang maalarma. Nagdadangog tabi ha. Relax lang po nakaantabay man at sa tuya ng mga kapulisan may kinaraman mga tugang sa siring na bagay kundi siya man ang posible namang gibudyang kipaagi na magpasaway mga tugang sa laog kan Bicol University Pulangi Campus. Okay, bueno, 20 bago mag-abot ang alas 3 hapon. May commercial ka pa, Kuya Nems? Iga pa? O sige na, perang minutos tabi yan mga halipot, mga 10 minutes ba yan? 13 minutes? 12 minutes. Alright, okay. Sige, sandali lang May commercial pa kami ni Kuya Nems. Babalikan mo yan sa tuyang mga topic sa kaya. Makalipas lang kan mga patalastas. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo.
Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Napahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos. Asin kami, permi alisto. Pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa tahaw ang mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulong yaw, asing magkasararo. Suportahan ka ba ng gamayan ng lambang saro? Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na biulano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi na ang pagtios. Daing kita natatakot basta sa matanos. Ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol. May disiplina sa sadiri ako Bicol. Bako mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Alright, sige. Halat ngo na. Sige. Okay? O sige, ipadagos na tabi, mga tugangan sa tuya, tabi na orolay, may kinaraman po rin sa tuyang programang kaya. So, dalam ko kung tangon yan, gura nung mga tugang ka tibay tabi ang butong, kaya ta daw na kita makapropagate nin kadakol na mga bambus sa tuya tabing palibot. Ha? O ya tabi ang parte kang naging presentasyon ni Edwin Ribangcos, Menro, Officer Candaraga, asin po mga tugang saro po siya na rehistrado na agriculturist. Dagugong po niya to. Actually, ka nagpuni ni 4 years ago, kinuaman ako ni Sir Hen. Nagtatabang kami sa obheto na sagipin ng kalikasan. So, we fight pollution and climate change. Kaya kada bis, igwang mga pagtiripon, kay puwan ako ni Sir Hen and ni Sir Mar, yaon po ako sa pagtabang sa DCGB. So, ako po igwa kaming fight for the environment na pig-upod ng sagip kalikasan. So, we rehabilitate the ecosystem. We promote sustainability living. And we educate the communities about environmental responsibilities. So, may mga project kami, sarap na po ining ilalaog ko ngunyan na i-share sa Indo. Katugod po duman kay engineer itong sa bamboo. So, aside from this, na common na po sa tuya ang tree planting, we firmly suggest, lalong-lalo na, ngunyan po nasa rehabilitation side, ang quarry operators, samuya sa daraga, garidain ang quarry, I would suggest to our mayor na when it comes to rehabilitation, plant it with bamboo. So, and to go sa NGB na may budget, pwedeng ilaog ang bamboo. So, I have presentation here about bamboo. In passing lang po, sugabos na yaon digdi. Pasalamatan ko lang ang Sorsogon State College dahil sinda po ang nagpasubli kay ning presentation ta ang Municipality of Daraga nakikipag-collaborate sa Sorsogon State College sa Castilla Campus regarding sa promotion kaining bamboo. Dahil sinda na po ngunyan so nainot na dakol na ang project and programs about bamboo. So, sige po ma'am. So, adalan ta po, ang bamboo po ay isang woody grass. So, sabi diyan, possessing fast-growing and renewable, widespread at low cost. Kadaklan, dahil man pigtatanom. So, it is a potential in environmental conservation and poverty alleviation. Dakol na po na nakapagpatapos sa salbasyon, ki-college, ang trabaho niya, bala sana. Sabi ko nga may taga-Sorsogon man ako mga barkada, maski na naka-entra sa tupad, tahimik ang buhay, magibo sa nakinigo. Nakapa-eskwela, nakasurvive sa pamilya,
paglibo sa nakinigo. So dahil siya nakikialam kung ano ang mga pagtatao kang gobyerno, she keeps on going and doing basket and ligo. Sige po, ma'am. So, ini po ang sa tuyang literature about bamboo. 1,200 species po yan with 80 genera. Sa tuya, sa Pilipinas, 62 ang bambuta na species. So, 21 out of endemic and 11 of the present bamboo species are considered to have high economic value. So, dahil po kita nawawala sa linya kang bamboo. Sige, ma'am. So, ini po ang pag-propagate. Pwede sukal. Pwede man po sa iyang sanga o itong mga branches. Adaptability po maski 1,800 meters above sea level. Very good in landscaping, material, and substitute sa kahoy. Sige po. So, ini po ang bamboo species are classified into two main groups. Igwakit ang pigapod ng monopodial or itong runner, nagdadalagan, and sympodial, itong nagkaklamp. Ito lang na nagtutubo siya, pataas lang na pataas, nagsusuli, igwaman na nagra-runner. So, yan po ang karakteristik ang bamboo na yaon po sa satuya na based on study. Sige, ma'am. So, hindi po kadalasan so natural tang bamboo. So, nailing ta dyan sa mga barangay, monopodial po siya. Sige, ma'am. Ayan, sympodial or clamping bamboo. Example ta dyan, yung rhizome grows short and thick and turning upward. Sige, ma'am. So, ini po ang mga parts na pwede tang gamiton, pangtanom, pwede sa seeds, pwede sa rhizome, pwede sa culms, and pwede sa mga branches. Sige po, ma'am. So, common species found in the Philippines, passing lang po. Sige po, ma'am. So, kadakol po yan, ini pong kawayan tinik, iyungon yan ang kadalasan na pigigibuki mga bamboo cottages. Kadakol kayo ningon yan dyan sa parting Camarinesor. Sige, ma'am. So, ini kawayang kilig. Sige, ma'am. Ini giant bamboo, usually sa Mindanao, pero igwana kita kayo digdi sa daraga. Tinawan po kita ni Manny Piñol, si Father Momoy, tinawan man kami ki 10,000 kayo dito na pananom. Dinisperse mi na dyan sa mga mayon unit. So, igwana kita kayo ning pantanom, ining giant bamboo. Sige, ma'am. So, ining bayog, sige. Yan. So, kadakol na species, kadakol na gene, ang igwa kita dito sa parting Bicol na pwede tang gamiton na pantanom, na bambo. Sige, ma'am. Ayan, kayal. Sige. Sige po, sir. So, ang kagayunan po sa bamboo, halimbawa, dahil mo gagamiton, ang bamboo in science, dakulo ng tabang sa kalikasan. Sige. Sige, ma'am, passing na lang po. Yan, para mahiling lang nindo, kadakol na klase ni bamboo na yaon digdi sa to. Sige, sir. So, factors affecting the growth of bamboo. Siyempre, yaw ng climate, soil, and elevation. So, sa climate, 36 degrees, maximum, kaya pa niya. Sa rainfall, 1,270. Ang bamboo, ang sabi nga ni kang iba, intelligent grass, pag sobrang uran, dahil niya kayo puwalan tubig,
nalalagas ang dahon para dahil sa ma-dehydrate. Pag kulang naman ang uran, summertime, may drought, naglalagas naman yan sa down to protect ang pagwara ng tubig sa lawas niya. So ang bamboo, umuran uminit, buhay. Suluon mo man, buhay pa rin. Sige. So sa soil, ranging from 5 to 6.5 pH, acidic or base, pwede siya. Sige ma'am. So sa elevation, 1,500. So ini na po ang gusto mong ipahiling. Na sabi nga ni engineer, pwede tapong bambuhay. So, pwedeng gibuhon mga handicrafts, substitute sa kahoy, furnitures, and ini ang pinaka-importante, carbon sequestration. Ang sarong hektarya na bamboo, kaya niya magkuha kay pollution na carbon dioxide per hectare annually 5 tons. So, pwede pa siya maging windbreak, pwede siyang maging renewable source, and biodiversity support. Sa conservation kang water, very good po ang bamboo. Sige, sir. Ayan, livelihood opportunities sa mga farmers, pwede siyang maging construction material, furnitures. Sa ngunyan po, may nagigibo ng papel, may nagigibo na pong substitute para sa mga food packs, and kadakol pwede nagibuhon. Actually ngunyan, ini na po ang pigre-recommend duman sa mga sangyup so pigigibong charcoal. Ta, bakong poisonous, walang substance na pag nag-barbecue ka, healthy, tahali sa bamboo, edible ang uring na pigigibo. Sige, ma'am. So, magayon po, inay sa Ligaw. So, sa Baguio, sige, sir. Ayan. So, pwede siya sa construction. Sige. Then, sa mga set, sabi ko nga ni Mayor, sanglian man ng bamboo, ang mga plastic na upuan sa munisipyo, ngayon magkawara sa mga plastic. Sige. So yan, pwedeng pangbintusa, pwedeng sabon, may charcoal soap, igwa na kan sa merkado. So kadakol pwedeng gibuhon sa bambu. Sige sir. Yan sa pagsasabi ko. Ini po, demand dahil problema. Supply ang kulang. Bamboo, charcoal, briquettes. Ayan. So, pigigibong mga traditional Filipino culture crafts. Ayan. Pwedeng balsa. Sige, ma'am. So, dakulong po ang opportunity sa bamboo. Sige, sir. Okay. So, ini po ang picture me na maritayaon po ang satuyang PA, ilalaog mi po, ipakiuron mi, when the quarry site is undergoing rehabilitation, ishare mi po na bambo na ang gamiton. Tanganin po, makatabang kita bako lang sa soil erosion or sa disaster mitigation, pati po sa environmental mitigation. Alright, so yan tabi mga tugang ang naging presentasyon ni Sir Edwin Ribangco, saro po na rehistradong agriculturist. May kinaraman sa importansya mga tugang kang bambo. So sana po makatuwang kita sa Indogabos, mga tugang na maka-propagate po kikadakol na mga bambo sa tuyang palibot. Ang hapot nga, sige na makuaka yan na similya. Madali man sana. May mga organisasyon po na gusto mga tugang magtuwang, may kinaaraman po sa siring na bagay. Yan po ang presentasyon sa tuyang programang Kaya, digi po sa DCGB. Salamat po kasi ng pagantabay. Ang Pink Yun Mo Baby, susunod na. Magalipas lang kan mga patalastas. Sa inyong
Madango ang programa Kaya. Abangan giraray sa masunod na Sabado.